ini goh ya. Bapak tunjulah kami di siko hati mako kasana. Ayam baliak budunya baliak dan etong sayoknya limo. Oi jando capui ladan baliak dan tambah-tambah perangin dalamo ya. Kalau kayaknya bujang marado kita boleh makan. Ala gue bujang marando. Sekali-kali naik pesawat agak ganjil raso badan ambo agak ganjil raso badan ambo biala Kamarudin oi ama oi bakunang-kunang encik matunyo bakunang-kunang encik matunyo dia te pesawatnya masuk angin noi nana baduo jokareson go baduo jokareson go oi apa agamu adi padang ganti oi ama oi nakabanai di wa baduo nakabanai di wa baduo oi batanyo nyamu ala kakapiti yang baralamo ma kamarando baralamo bujang kamarando oi dari Serang meminta lagu den emak na bujang-bujang ko diri mas pulo na bujang iko dari mano pulo oi nana ko tahu bak sando itu indah ada namua tiga duanya basalam bagai lawan jae malam ko Ya darinya Ikpas Cikarang mana dek arilah lari tengah malam. Dahulu kami selangkah ke dia mamak na satu mik dah kekek semua siko. Terima kasih Ketua Ikpas Cikarang. Kami dapeh jatena suci muka jania. Selamat sampai tujuan. Satu soh kami nak tinggal ya. Terima kasih Ikpas Cikarang ya. Nak kau lagu ceki, melagu cek lagi. Tambah melagu cek dulu. lagi ada jadi dia batambah pagi batambah rami oi ama oi ba itu gurau samalam ko ba itu gurau samalam ko oi alam indah babiti galo bagaluang coang kolimo lalo bagaluang coang kolimo makan nasi kang ayam de udang kareson noi baduo kita makannya udan diawa agia pulo makan mantimun melade eka biaden makan tu dagingnya biaden makan tu dagingnya bahagia saja denai timun kareson noi nanda
lah lapanya blok lagunya Bujang Merando sekitar pulau Bari Caca.